Си лъэпкъэгъу дыщэхэ, Псэлъапсэ нэтыным кӏэлъыплъ си ныбжьэгъу дыщэхэ, ныщхьэбэ ди Псэлъапсэ нэтыным къыпыдощэ. Ныщхьэбэ зы гъусэ диӏэщ Тэмэр нэмыщӏынкӏэ, Тэмэр и гъусэу еджа Къайтыкъуэ Бюшра Сэтэней ди гъусэс. Сэтэней зы цӏыкӏу адыгэбзэ имыщӏэу япэрей гупым хэту зы илъэскӏэ еджа адыгэбзэ зригъащӏэу. Итӏанэ фӏыуэ жыджэру ерыщу адыгэбзэр дахэу зэрызигъащӏэм къыпэкӏуэу Тамэр, Бабыгу Дерия, Нэгъуей Мерве, Къайтыкъуэ Сэтэней ахэр зы гуп сгъуври, адыгэбзэ курыт еджапӏэ цӏэр фӏэсщри, Сэтэней фӏы дыдэу зригъэщӏа адыгэбзэр. Ныщхьэбэ зы тхыгъэ цӏыкӏу къытхуеджэнущ, прозэу тхауэ усэу. Къеблагъэ, Сэтэней! Тхьэуегъэпсэу. Сэ си цӏэр Кетогуэ Бюшра Сэтэнай. Самсун къалэм сыщыщ. Самсун Vezirköprü къалэм сыщыщ. Мармара университетым хэдж хабзэ къудамэм сыщоджэ. Нтӏэ, Тхьэмжьийм юрист лъэщ тхуэхъунущ. Араси, Тэмэр, уэри къеблагъэ, си къуэшыжь. Еблагъэ куэду фи пщащӏэ фӏыгъ. Ныджы япэщӏыкӏэ цӏыкӏухэм дыкъыхуеджэ Мэджыкъуэ Нахир итха пщысэ тхылъым щыщыуэ сэ зэздзэкӏахэм и зы пычыгъуэ сэ сыкъеджэнси, нытӏанэ Сэтэней псалъэр естынущ. Щхьэхынэ Тӏутӏэ, ныщхьэбэ сыкъызэджэным и цӏэр. Къалэм дэт унэ зытет лъагэм зым Тӏутӏэ и цӏэу зы щӏалэ цӏыкӏу щыпсэурт жи. Тӏутӏэ дерс елэжьыныр зикӏ фӏэфӏтэкъым. Еджапӏэм къызэрикӏыжу и тхылъылъэр зыщӏыпӏэ къуидзэти, и унэ гъэзэщӏэнхэри игъэзащӏэтэкъым. Ар зыхуэфӏыр хадэм кӏуэуэ джэгунырат. Тӏутӏэ зы махуэ гуэрым аргуэру хадэм кӏуат. Удз щхъуантӏэм зыхиукъуэдияуэ уафэгум иплъэт. Ар дыдэм зы къуалэбзу цӏыкӏу къэлъатэри жыг къудамэм къытетӏысхьащ. Тӏутӏэ, Ыхь, сэри сыкъуалэбзууэ сыщытарэ, махуэ псом сыхьэулейуэ зы жыг къудамэм силъэтыкӏрэ адрей къудамэм сытетӏысхьэу, жиӏащ. Мыр зэхэзыха къуалэбзуми, Къуалэбзухэр хьэулейуэ къалъэтыхьуи, дэнэ къипха? Дэ къуалэбзухэм ди абгъуэр къыдощӏэкӏ, абы джэдыкӏэ къыщыдокӏэцӏ, ахэм къыдош, ди шырхэм дакӏэлъоплъ, ахэр допӏыр, жиӏащ. Тӏутӏэ къуалэбзум жиӏахэм упщӏэ хуищӏащ. Мызэдалэми жыгым еплъурэ, зы мыхъуми сыжыгащэрэт, махуэ псом хадэм зыри сымыщӏэу сыщытынт, жиӏащ. Мыр зэхэзыха жыгым, Сэра зыри имыщӏэу щытыр? Кхъыӏэ, уи жьэм къыдрихьейр жомыӏэ, жиӏащ. Дэ жыгхэм ди лъабжьэмкӏэ щӏым и псымрэ и къарумрэ къыщӏыдошри, зэмыфэгъу пхъэщхьэмыщхьэ къыпокӏэ. Бзухэр, хьэпӏацӏэхэр ди пкъым щыдогъэхьэщӏэ. Мыбыхэм ищӏыӏуж хъыринэ дахащэхэр ди къудамэхэм щращӏэ. Тӏутӏэ жыгым пидзыжын псалъэ игъуэтакъым. Цӏут жимыӏэу и напӏэр иридзыхри, удзхэм и нэр тригъэдиящ. Ар дыдэм гъагъэхэр къэзылъэтыхь зы бжьэ къилъэгъуащ. Уэлей, иужьым къэзгъуэтам, жиӏащ. Мыпхуэдэу гъагъэхэр загъэщӏыкӏейуэ къэзылъэтыхь зы бжьэ сыхъуатэмэ, сыт хъунт? Мыр зэхэзыха бжьэм, Ар сыту хьэтэгъуэдахэ, жиӏащ. Бжьэхэр мылэжьакӏуэу даурэ жыпӏэфрэ? Махуэ псом гъагъэхэм я купщӏэхэр къызэхикӏухьу, абыхэм я жылэхэр зыщӏикъуэу, ар фо зыщӏыр хэту пӏэрэ? Тӏутӏэ къызэфӏэтӏысхьэри тӏысащ. Пэж дыдэу уи ӏуфэлъафэм щыт псоми лэжьыгъэ зырыз яӏэт. Абы нэмыщӏ псори гуфӏэжу мэпсэу. Тӏутӏэ занщӏэу и унэм кӏуэжащ. Абы иужькӏэ щхьэхынэныр хинащ. Мис иджы тхылъ къищтауэ йоджэ. Нэжэгужафи тетщ. Иджы Сэтэней къызэджэныр. Къэжэр Хьэмид и тхыгъэщ. Къэжэр Хьэмид фэзгъэцӏыхунщ тӏэкӏунитӏэ. Къэжэр Хьэмид минрэ щибгъурэ щэщӏрэ и гъэмрэ минитӏрэ пщыкӏубгъум я зэхуакум псэуащ. Къэжэр Хьэмид Хьэтӏутӏэ и къуэр Бахъсэн къалэ цӏыкӏум хыхьэ Ислъэмей къуажэм минрэ щибгъурэ щэщӏрэ и гъэм къыщалъхуащ. Курыт еджапӏэр Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым тхыдэмрэ филологиемкӏэ и факультетыр къиухащ. Минрэ щибгъурэ хыщӏрэ тӏу, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ тху гъэхэм аспирантурэу Къэбэрдей-Балъкъэр университетым щӏэтӏысхьэри абы щеджащ. Минрэ щибгъурэ хыщӏрэ блы гъэм и диссертацэр пхригъэкӏащ. Илъэс куэд хъуауэ егъэджакӏуэу, илъэс куэдкӏэ егъэджакӏуэу лэжьащ университетым. Къэжэр Хьэмид и япэ усэ тхылъыр Гъуэгум и бгъуагъ зыфӏищар минрэ щибгъурэ блыщӏрэ щы гъэм дунейм къытехьащ. Иужькӏэ абы къыкӏэлъыкӏуащ усэхэр, балладхэр, жыӏэгъуэхэр зэрыт тхылъ зыбжанэ. Усищэрэ зырэ, минрэ щибгъурэ блыщӏрэ и, Гъатхэпежьэ, минрэ щибгъурэ ищӏрэ щы, Гъатхэм и гъэ, минрэ щибгъурэ ищӏрэ бгъу, Нобэ, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ тӏу, Иджыпсту, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ хы, Усыгъэхэр, минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ и, нэгъуэщӏхэри. Щӏэныгъэлӏым мы итхам нэмыщӏынкӏэ критикэ лэжьыгъэхэр щызэхуэхьэсащ Уэрэд щӏаусар тхылъым. Ныджы Сэтэней къытхуоджэ и тхыгъэм щыщ зы. Псалъэр уей, Сэтэней. Тхьэуегъэпсэу. Къабзагъэм и гъуджэ, прозэу тха усэ. Сыхуэщӏыпэу жызоӏэ, унэм укъыщӏэкӏын ипэ сабийм зэ уплъэн хуейщ. Къуэрылъхуми, пхъурылъхуми, Гъунэгъум ейми сытми сабийм. Къабзагъэрэ гуапагъэу сабийм и нэм къыщӏихыр екӏуу къызэрыпӏуэтэн псалъэ иджыри къагупсысакъым. Кӏуэ, ӏэмал имыӏэжу ар зыгуэрым ебгъэщхьын хуей хъуами, дыгъэрщ зэгъэщхьыпхъэр. Дауи, ар ещхькъым гъэмахуэ дыгъэ жьэражьэм. Нэбгъуакӏуэ къыпхужьэплъ щӏымахуэ дыгъэми ещхькъым. Гъатхэ дыгъэрщ ар нэхъ зэщхьынур. Моуэ щэ зы тэлай гуакӏуэ дыдэ къыдохуэ гъатхэ пщэдджыжьымрэ къулъшыкъушхуэмрэ яку. Дыгъэр къыптепсэ пэтми, зумыгъэнщӏу, апхуэдэщ сабийм и плъэкӏар. Я нэхъ кӏымахуэ жьыкӏми, сабийм зэ уплъэрэ ущӏэкӏмэ, дыгъэпс ӏэгур къыздэпщта нэхъей, жэщ хъуху абы уи гур имыгъэпӏыщӏэу, уи псэри игъэгуфӏэу, уи нэгури игъэнэхуу къыбокӏух. Си фӏэщ хъуркъым сабийм зэ ӏуплъэу къыщӏэкӏа цӏыхум нэгъуэщӏым и жагъуэ хуищӏыну. Упсэу, Сэтэней. Тэмэр, фӏы дыдэу адыгэбзэр зыщыгъупщакъым, пэжа? Хъарзынэу къеджа, машаллахь. Дахащэ. Ныджы мы тхыгъэм теухуауэ зы упщӏэ закъуэ диӏэщ. Ар Тэмэррэ сэрэ мысщӏынщ. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэгъуэр икӏаӏымэ, Сэтэней апхуэдэу хэдгъэзыхьынӏымэ. Сабийм яхуиӏэ лъагъуныгъэр дауэ къигъэлъэгъуа усакӏуэм? Ныджы гъэщӏэгъуэн, Тэмэр, уейщ псалъэр. Къыпыдзэ, уэ къыпыдзэ, жыӏэ. Хьэуэ, хьэуэ, уэ къыпыщӏэ. Иджы сэ къызэрыхэсхамкӏэ, сабийм зэ уӏуплъэу жьыщӏыб ущӏэкӏмэ, нэгъуэщӏым и жагъуэ пщӏыфынум. Сабийм и лъагъуныгъэр, сабийм и лъагъуныгъэм и фӏагъыр, абы лъагъуныгъэ зэрепхьэлӏэнум. Абы лъагъуныгъэ епхьэлӏэмэ, а лъагъуныгъэр нэгъуэщӏхэми яхуэбгъэлъэгъуэфыну, нэгъуэщӏхэми нэгъуэщӏ гуауэ уахущымытыфыну аращ зэрытепсэлъыхьыр, сэ къызэрыхэсхуар аращ. Пэж дыдэщ, апхуэдизуэ дахэу жери, дыгъэу, ауэ жи, зи зыщомыгъэнщӏу зы дыгъэ жи. Щӏымахуэ дыгъэкъым жи, нэбгъузкӏэ къыпхуеплъэкӏ. Гъэмахуэ дыгъэкъым жи, жьэражьэу, ауэ гъатхэ дыгъэщ жи. Мо къулъшыкъушхуэм мрэ мыстымрэ я зэхуакум, дыгъэ къыщӏэкӏыпӏэ зэманымрэ я зэхуакум моу хьэщӏапӏэ ущыӏауэ абдежым си нэгу къыщӏыхьэ мырат мыр. Ущӏэкӏрэ шэ къэхьэуэ къыпхуахьыну а хуабэ тӏэкӏур къыптридзэу. Мис ара. Тхьэразэ къыпхухъу, Сэтэней. Ныджы Тамэр къеджэныс Мэзыхьэ Борис и тхыгъэ, ау япэщӏыкӏэ Мэзыхьэ Борис и гугъу тӏэкӏу фхуэсщӏынс. Мэзыхьэ Борис минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ минитӏрэ тӏощӏрэ я зэхуакум псэуащ. Ныджы мыр жызмыӏэу зысшыӏэфынукъым. Ди адыгэ литературэм тхакӏуэ ирехъу, усакӏуэ ирехъу. Къыщалъхуа махуэр итщ, биографие уеджэм, дунейм щехыжар бгъуэткъым. Уи фӏэщу сыхьэтищкӏэ сылъыхъуам мы тхакӏуищым я дунейм щехыжа зэманыр. Тхьэм шыкуркӏэ сэ сыкъызэджэну Къумыкъу Мамдухь псэущ, Тхьэм гъащӏэ дахэ кърит, узыншагъэ кърит. Ауэ мыдрей тӏум къызэралъхурэ мыпхуэдиз илъэс хъуащ, тэмэм, хъарзынэщ бгъэгурыщӏэныр сэ сщӏэрэ абы фэ еплъыныр, ауэ дунейм щехыжа зэманри щӏыпӏэ дей иптхэн хуейӏэ. Араси, Мэзыхьэ Борис Беслъан и къуэр Шэджэм къалэм хыхьэ Щхьэлыкъуэ къуажэм, Щхьэлыкъуэр Кӏыщокъуэ Алим и къуажэра, минрэ щибгъурэ плӏыщӏ гъэм къыщалъхуащ. Минрэ щибгъурэ тхущӏрэ и гъэм къуажэ еджапӏэр, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ плӏы и гъэм Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетыр къиухащ. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ плӏы гъэм Мэзыхьэм лэжьэн щыщӏидзащ къэрал щэхухэр тедзэным гъэмыкӏуэн, умыгъэкӏуэн щӏыпӏэм, мыстым, дауэрэ жысӏэн, контроль щӏыпӏэм щӏидзащ щылажьэу. Илъэсищ абы щылэжьа нэужь, ар минрэ щибгъурэ хыщӏрэ блы гъэм Адыгэ псалъэ газетым и лэжьакӏуэу щытащ. Абы а къудамэм и унафэщӏ хъуащ, жэуап зыхь секретару лэжьащ. Минрэ щибгъурэ ищӏрэ тӏу гъэм щӏэдзауэ минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ блы гъэм нэс зэгъэзэхуакӏуэ, редактору щылэжьа газетым. Нэхъыщхьэу лэжьащ, редактор нэхъыщхьэу. Иужь илъэсхэм Къэбэрдей-Балъкъэрым и журналистхэм я зэгухьэныгъэм и тхьэмадэуи лэжьащ. Мэзыхьэ Борис и къалэмыпэм къыщӏэкӏащ ди литературэм хэлъхьэныгъэфӏ хуэхъуа тхыгъэ куэд. Рассказхэр, новеллэхэр, повестхэр къэралым щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм, цӏыхухэм я псэукӏэм, лъэпкъ ӏуэхум теухуа очеркхэр, статьяхэр, тхыгъэ, щӏэныгъэ тхыгъэхэр дунейм къытехьащ, ахэр щызэхуэхьэса тхылъхэр Гъуэгупэ псалъэ жери минрэ щибгъурэ хыщӏрэ хы гъэм, Вагъуэзэшибл щибгъурэ хырэ бгъу гъэм, Пцӏащхъуэ хужь минрэ щибгъурэ блыщӏ гъэм, Мыл чэщанэ минрэ щибгъурэ блыщӏрэ щы гъэм, Мэзахэ жэщ минрэ щибгъурэ блыщӏрэ тхум, Бжьыхьэр пщӏащэ плъыжьыбгъуэщ жиӏэуэ минрэ щибгъурэ ищӏрэ тӏу гъэм, Къуажэ пшыхьхэр минрэ щибгъурэ ищӏрэ хы гъэм, тхыгъэхэр минитӏым нэгъуэщӏхэри къыдэкӏащ. Ныджы псалъэр Тамэр изотри, къытхуеджэнущ абы и тхыгъэ. Дыгъэр зэрыуфӏынкӏар. Ныщхьэбэ къуажэм щагъэлъэгъуэну фильмым и хъыбар фӏэкӏа хьэблэ сабийм диӏэжтэкъым. Уэ сысыс мыгъуэ, абы зы кино къашащи, жытӏэрт. Зылъэгъуахэр щытхъуу зэхэтха фӏэкӏа дэ дытемыплъа пэтми. Укӏуэнукъэ? Сыкӏуэнущ, жытӏэрти щӏыдгъужырт, дыдей саутӏыпщым. Пэж дыдэм ухуеймэ, фильмыр ди деж япэ къыщагъэлъэгъуатэкъым. Нэхъ тэмэму жыпӏэнумэ, япэ ӏыхьэр мазэ ипэкӏэ къагъэлъэгъуати, етӏуанэр иджы къашауэ арат. Ауэ сэ япэми сехъулӏатэкъым. Сыщӏемыхъулӏами нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ иӏэтэкъым, ахъшэ сызэримыӏэм нэгъуэщӏ. Ноби арат, билет уасэм зы щӏакхъуэ фӏыцӏэ къыщӏокӏ. Хэт апхуэдиз ахъшэ къозытынур? Ди анэм иӏэкъым. Ар фӏыуэ сощӏэ. Ди адэращи, губгъуэм щыӏэщ. Ныщхьэбэ къэкӏуэжыни, къэмыкӏуэжыни. Абыхэм сегупсысурэ си щхьэр щӏэӏуауэ унэм сыкъэкӏуэжырт. Гъуэгу сабэр лъапэкӏэ стхъуурэ си нитӏыр гъуэгум къытезмыхыу. Хэт ищӏэрэ сабэм хэлъу ахъшэ къэзгъуэтынумэ. Апхуэдэу зэ къэхъуат. Махуэ гуэрым сомищ къэзгъуэтыгъат, ауэ си анэм унэм къыщӏызигъэхьакъым. Хьэблэр къызэхежыхьи щӏэупщӏэ, зыми имей ахъшэ щыӏэкъым, жери. Пэж дыдэу, Алыхь тыкуэным сыкъыщикӏыжым згъэкӏуэдатэмэ, жери хьэблэ фыз гуэрым сӏихащ. Ар си фӏэщ мыхъурэ езмытыну сыхэта пэтми. Арат, Алыхь, Ялыхь, ахъшэ къэзгъэгъуэт, жысӏэу гъуэгури гъуэгубгъури къыщӏэсплъыхьыр. Уэрам гъуэгужьым ди лъапэхэр лъыкъуалэр къижу пызыуд мывэ тыкъырхэм фӏэкӏа зыри телътэкъым. Сынэсыжри, си анэм сыхуэгъынэнащ. Ар хущхьащ, щэтащ. Арщхьэкӏэ си щхьэм ӏэ къыдилъа фӏэкӏа зы псалъэ жимыӏэу тэджри щӏэкӏащ. Сэ лӏо сщӏэнур? Хэт селъэӏун? Анэш нанэм къызитынт, иӏэкъым армыхъумэ. Дади арат, ауэ ари губгъуэм щыӏэщ. Ӏыхьлырэ благъэу диӏэм я деж си гур жащ, жа пэтми, ахъшэ къызэзытын яхэту къысхуэгъуэтакъым. Зэманыр шэджэлъаджэт, зышхын зыгъуэтыр щымащӏэ лъэхъэнэт. Япэщӏыкӏэ сигу къэкӏащ клубым сыкӏуэу щэхуу сыщӏыхьэну. Арщхьэкӏэ киногъэлъагъуэ чэфыр и шырыкъу хьэлъэжьымкӏэ къыскӏуэцӏыпкӏауэ зэрыщытар сщӏэжырти, абыи си гур хэсхащ. Абдежым къэкӏыжащ Тӏатӏым, ди хьэблэ лӏыжьыр. Сытым хуэдиз псалъэ дахэ къызжиӏэрэ абы? Сэр нэхъыфӏу илъагъу щымыӏэу, и хъыджэбз дунейм ехыжам срифэеплъу щӏыгум сыкъытенауэ, абы си бынжэр пиупщӏыгъат. Форэ жаӏамэ, и гъуэншэдж закъуэр щихыу къызитыну тхьэ иӏуэу мащӏэрэ зэхэсхакъым. Иджыри къэс ар сигу къызэрымыкӏыжа. Мэдан зызмыӏэжьэу Тӏатӏымхэ я деж сыкӏуэну сежьащ. Сыти сикӏуэ, унагъуищ ди зэхуаку къудейщ. Сынэсмэ, Тӏатӏым пхъэ къутапӏэм хэст, бжэгъулъэ ищӏу, ауэ сытми ӏэкӏуэлъакӏуэуи ищӏыртэкъым. Мо джыдэ жан цӏыкӏумкӏэ щӏуатхъ ятӏагъуэ цӏынэр пиупщӏа къыщымыхъуу, бжэгъум и гъумыпӏэр щимейуэ иреупсех. И щӏыбагъым тӏэкӏу тоӏэзэщӏыхьри, бжыхьым иреупсей. Тӏатӏым и нэгу хъурейр бэдрэжан хъуауэ къызэщӏэплъащ. Къызэгуэуду лъыр къыщӏиудын хуэдэу. Уэсу тхъуа пащӏэр зэгуэхауэ ежьэкӏа цӏыхубз щхьэц ӏувщ. Шхэпс щыхуами ярейуэ джыдэр щиӏэткӏи ыӏыхьщ жиӏэу джалъэу бжэгъум щеуэкӏи хъейркъым. Ауэ лӏыжьыр зэрешам и нэщэнэу жьэгъул тӏуащӏэм къыпыткӏу пщӏэнтӏэпсым бгъафэр псыф ищӏащ. Зыбжанэрэ гу къыслъитагъэнтэкъыми, абы и ӏуэху зэпигъэуакъым. Итӏанэ джыдэр пхъэ къутапӏэм хиупцӏэри, лъэгуажьэкӏэ зэрыщысу зыкъигъэзащ. Нэмэзлыкъым тес фӏэкӏа умыщӏэну и ӏитӏыр лъагэу иӏэтри макъ теӏэтыкӏакӏэ къыщӏидзащ: Ало, Алыхь, мыдэ къытхуэкӏуар еплъ, мыдэ къытхуэкӏуар, ей, уэракъэ жыхуэсӏэр, плъагъуркъэ мы ди хьэщӏэ дыщэ цӏыкӏур? Солъагъу-тӏэ, сынэф уи гугъэ? Гуфӏэгъуэ лъэпкъ нанэ и макъым къыхэщтэкъым. Хьэуэ, мыдэ къеплъ, мыдэ къытхуэкӏуам, уэ. Щхьэгъусэм жиӏар и тхьэкӏумэ иримыгъэхьэу пхъэ къутапӏэм зытригъащӏэурэ ар къызэфӏэуващ. Фӏыуэ зэутхыпщӏауэри а пхъэ къутапӏэм тетӏысхьэжащ. Мыдэ къакӏуэу ӏэплӏэ къызишэкӏынукъэ хьэмэ къилъхуам. Тӏатӏым и ӏэплӏэр схузэӏуихащ. Сэ абы и пщэм зесшэкӏащ. Зесшэкӏри быдэу зескъузылӏащ. Сыкъыщыӏумыкӏыжым, мыбы и къару хъуам уэ еплъ, сетхьэлэмэ, жиӏэурэ си ӏитӏыр зыпщӏэхихыжри, занщӏэу и бгъафэр ириутхыпщӏэхащ, сыуфӏея хуэдэу. Нани, Алыхьым укъригъэл, плъагъуркъэ зэрызищӏ? Тхьэщӏэпсыр ирикӏутри, пщэфӏапӏэм щӏыхьэжащ. Зыгуэркӏэ къызэупщӏу, зыгуэрхэр жесӏэу абы и пащхьэ ситащ сыкъыщӏэкӏуар къысхуемыгъащӏэу. Псалъэхэр си ӏупэм къытетӏысхьэми, къыжьэдэзмыгъэкӏыу езгъэзэжурэ. Ауэ сыт-тӏэ жылэм щыхъыбарыр? жиӏэу къыщызэупщӏам, нобэ ди клубым кино дахэ ӏей къэкӏуащи, къашащи, псори макӏуэ, къызжьэдэхуащ. Уэ щхьэ умыкӏуарэ? жиӏэу къыспиубыдын си гугъэу. Арщхьэкӏэ Тӏатӏым сэ сыкӏуэркъыми-тӏэ, жиӏэри, жиӏэщ абыми, джыдэр къищтэжащ. Уэ си щӏалэ цӏыкӏу, мыпхуэдэурэ тӏэкӏу къыдэлъадэ, уэлэхьи тхьэмыщкӏэм узыпищӏ щымыӏэ, мащӏэрэ ӏэплӏэкӏэ укърилъэфӏэкӏа. Уэращ абы и фэеплъу дуней псом щыдиӏэжыр. Тӏатӏым аргуэру зэ нэхъуу къызэплъри, бжэгъулъэ щӏыным щӏидзэжащ. Сэри сыщытт, сыкъызэрыдэкӏыжын сымыщӏэ хуэдэу. Бжэгъу зытӏу ириупсеящ жыпӏэну, ар аргуэру къызэплъэкӏащ. Уэ зыгуэр щхьэкӏэ укъэкӏуа, тӏасэ? Дадэ нобэ кино къашащи, зы сом къызэт кхъыӏэ. Тӏатӏым дыгъэ къыщӏэкӏагъащӏэм хуэдэу и нэгур лыду ину пыуфӏынкӏыкӏащ, пыгуфӏыкӏащ. Зы сом жыпӏа? Зы сом. Икӏи и ӏэ ижь бгъэжыпым, бгъэжып сэмэгум и щӏыӏур зытӏатэр нэхъ хуэм хъумэ, дыгъэу къызэщӏэна нэгум нурыр фэтыджэн уэздыгъэу иришэхам ещхьу щыужьыхыжурэ дыгъэр къухьэщ аби, Тӏатӏым и ӏэпэхэм псынщӏэу щӏыӏур япхэжащ. Сом, сом, псо, уэлэхьи симыӏэ, Форэ. Ар мыхъумэ, дауэ уэзмытынрэт? Уэстынт, ауэ сиӏэкъым. Мыдэ мы чы лъэрыкъуэр сщамэ, ахьей уэстынт. Уэлэхьи, езы тхьэмыщкӏэм естам хуэдэу. Тӏатӏым жиӏэнур нимыгъэс щӏыкӏэ сэ пщӏантӏэм сыкъыдэжыжащ, си тэмакъыр нэпсым щиубыдыкӏауэ. Илъэс ӏэджэ блэкӏащ абы лъандэрэ, ауэ нобэми согупсыс, сытыт абы щыгъуэ апхуэдизу сыщӏэгъар? Ахъшэ къызэрызимытар арат, хьэмэрэ гузэрыдзэ схуэхъуар гугъэ-дыгъэр зэрыуфӏынкӏар арауэ пӏэрэт? Сщӏэркъым, ауэ мыр сигу къэкӏыжыху иджы си гъын къэмыкӏуэми, сронэщхъей. Узижагъуэм и гугъэ-дыгъэр уункӏыфӏ. Упсэу, Тэмэр. Гъэщӏэгъуэну зы сабийм и гухэщӏыр къеӏуатэ. Икӏи мыбы теухуауэ упщӏищ къыхэсхаси, абыхэм деплъынщ. Зэрыхабзэу япэщӏыкӏэ уэ сыкъоупщӏынщ укъызэреджауэ. Тхыгъэр зытеухуар къыжыпӏэн хъумэ. Сэтэнай, мы тхыгъэр къыбгурыӏуа тӏэкӏу? Тӏэкӏу нитӏэ. Сыт зытеухуар нэхъыбэу? O kadar değil. Tamam. Tamam. Yani benim Мы тхыгъэр сыт? heyecanım şu an el vermiyor. Bir şey anlatmaya. Tamam. Тхыгъэр зытеухуар дауэрэ къэпӏуэтэн, Тэмэр? Иджы тхыгъэр зытеухуар и кӏэ дыдэм нэс псалъэм деж хэту ара сэ си гугъэр и кӏэм и кӏэжым щынэсам деж жеӏэри, узижагъуэм и гугъэ-дыгъэр уфӏынкӏ жери, ункӏыфӏ жери. Гугъэ-дыгъэ жыхуиӏэр цӏыхум и гугъэр, зыгуэрым ущыгугъыу, узэрыщыгугъыр апхуэдэу къэмыхъуу, узэрыхуей мыхъуу, утыку къинэу арауэ сэ сщӏари, абы ара сэ зытепсэлъыхьыр нэхъыбэуэ. Икӏи Юрэ и анэм иӏым ахъшэ, ар ещӏэр, енэшхуэм иӏым, и адэмрэ едэшхуэмрэ губгъуэм итщ, ахэри къыӏэрыхьэнукъым, мыдрей ӏыхьлы благъэми зыми зы сом зэримыӏэр ещӏэр. Иужь дыдэ зы гугъэ къыхуонэ Тӏатӏым. Тӏатӏым деж сыкӏуэнси а псалъэ дахи къызжезыӏэ, ипхъу дунейм ехыжам и фэеплъу сызгъэ сызылъытэ. Тӏатӏым а зы закъуэр гугъэу къыхуэнауэ, и гугъэ дыгъэу а зыр иӏэжу макӏуэри, Тӏатӏыми иӏи къыщӏэкӏынтэкъым, е къримытыну арат сытми, Тӏатӏыми сиӏым уэстыфыным щыжиӏэкӏэ и дыгъэ гугъэ дыгъэр уфӏынкӏа мэхъу. Апхуэдэу гъэщӏэгъуэну мис жеӏэр. Сыт Мэзыхьэ Борис мы тхыгъэр къыджиӏэну, мы тхыгъэм къыщыджиӏэну зыхуеяр? Уэркӏэ, Тэмэр. Иджы мыбы тӏууэ гъэщӏэгъуэну псалъэ къыхэсхащ зыуэ. Юрэ гъуэгум щыкӏуэкӏэ ахъшэ лӏожиӏэр абы мыстыуэ сомищ къегъуэтри, ар и анэм унэм щӏигъэхьэкъым. Зыми имей ахъшэ щыӏэкъым, хьэблэр къызэхежыхьи, зейр къэгъуэти етыж жери. Ар гъэщӏэгъуэну къыхэсхащ зыуэ, зыуи цӏыхум зыгуэрым ущыгугъыу, зыгуэрым гугъэ хуэпщӏауэ, уи гугъэр и кӏэ зэрынэмысар абы цӏыхум и гур зэрызэтрикъутэращ нэхъыбэу зытепсэлъыхьыр. Дыркъуэу къызэрытенэр нэхъри. Ар дыркъуэу къызэрытенаращ. Илъэс куэд блэкӏарэ пэт ар сигу илъ зи блэмыкӏауэ жытӏот. Ар а махуэм ар апхуэдизу си жагъуэ хъуу сщӏыгъар. Ахъшэ къызэримыта къудейрат, хьэуэрэ си гугъэ-дыгъэр зэрыуфӏынкӏарат абдежым жери, ар дыркъуэу и гум къызэринаращ зытепсэлъыхьыр. Аращ, пэжщ. Нтӏэ, иджы сэ сэ си ӏыхьэм сыкъэкӏуэнси, сэ Къумыкъу Мамдухь и тхыгъэ сыкъеджэнущ. Къумыкъу Мамдухь Сирием щыщщ. 1709 гъэм дунейм къытехьащ. Сирием щыщ Хъыщней адыгэ къуажэм къыщалъхуащ Къумыкъу Мамдухь. Къунэтӏрэ къалэм и ӏэхэлъахэм исащ адыгэ къуажэ зыбжанэ. Хъышнэри адрей адыгэ къуажэхэри 1342 гъэм хьэрып-журт зауэм и мафӏэм хисхьащ. Мамдухь ящыщщ а зауэр зи нэгу щӏэкӏахэм. Зауэ нэужьым Мамдухь Сирием и къалэшхуэ Дамаск щыпсэуащ, абы дэт университетым щеджащ, иужькӏэ егъэджакӏуэу лэжьащ, Дамаск Адыгэ Хасэм жыджэру хэтащ. Адыгэбзэр щадж еджапӏэ Сирием зэрыщымыӏэм къыхэкӏыу, Мамдухь адыгэ тхыбзэр езыр-езырурэ иджыжащ. Иджы абы иротхэ. Къумыкъу Мамдухь и тхыгъэхэр къыщыдэкӏащ Дамаски, Налшыки, Иорданием и къалащхьэ Аммани. Абыхэм ящыщщ Сабийхэр щым щыхъум, сэ сыкъызэджэну тхыгъэ цӏыкӏум, рассказыр къызэрытха Сыт псыхъуэ цӏыкӏум жиӏэр? Тхылъым и цӏэр ара? Тхьэм жиӏэмэ, тхылъри къытӏэрыхьэнси дыкъеджэнщ. Абы и тхыгъэхэр теухуащ хьэрып къэралхэм щыпсэу адыгэхэм я псэукӏэм. Ахэр зыгъэгуфӏэ, зыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэхэм. Къумыкъу Мамдухь 1392 гъэм Хэкум къигъэзэжауэ Налшык щопсэу. Тхьэм гъащӏэ дахэ кърит. Къэбэрдей-Балъкъэр университетым хьэрыпыбзэр щригъэджащ, Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм хэтщ. Иджы Къумыкъу Мамдухь и тхыгъэ Сабийхэр щым щыхъум сыкъыфхуеджэнщ. Еджапӏэр зэӏуахыжагъащӏэт. Япэ еджапӏэ илъэсым и егъэджакӏуэм жиӏащ. Иджы сурэт тщӏынщ. Дэтхэнэми езыр зыхуейр ищӏынщ. Тщӏа иужькӏэ зэгъусэу деплъыжынщ. Аращи, фыхуежьэ, си дахэ цӏыкӏухэ. ӏэуэлъауэ фымыщӏу сурэт зэрыфщӏыну ӏэмэпсымэхэр къыдэфх. Ауэ мо цӏыкӏухэр пхуэӏыгъынт? ӏэуэлъауэншэу, ӏэуэлъауэшхуэ ящӏурэ къыдахащ я ӏэмэпсымэхэр. Псалъэмакъхэр къыхэӏукӏыу хъуащ. Сыт сурэту сщӏынур? Узэгуакӏуэ дыдэр щӏы, сэ-щэ, уэри аращ. Ауэрэ цӏыкӏухэр хуэм-хуэмурэ мамыр хъужри, сурэт щӏыным зыӏэпишащ. Егъэджакӏуэ хъыджэбзри яхыхьауэ бжьэ къэпщӏам хуэдэу щхьэж и ӏуэху зыщӏэж цӏыкӏухэм ящыщ ящӏым кӏэлъыплъырт. Ауэрэ нэщхъейуэ зыри имыщӏэу щыс хъыджэбз фагъуэ цӏыкӏум и деж нэсри къэувыӏащ. Мы цӏыкӏур нобэ дэгъуэу усэ къеджат, сыт иджы къыщыщӏыжар? Егупсысащ егъэджакӏуэр. Уэ щхьэ сурэт умыщӏрэ, си дахэ цӏыкӏу? Еупщӏащ. Зэлэн сиӏэкъым, зэфӏауэ жиӏэ цӏыкӏум. Сыт-тӏэ иджыри къэс къыщӏомыщэхуар? Сабийм и нэ хъурей цӏыкӏуитӏым зэуэ нэпсыр щӏэз къэхъури, гъатхэпэ уэшхыу щэщащ. Къэмыпэу зиӏыгъын папщӏэ щабэ цӏыкӏуу зэщыджэурэ жиӏащ, Си адэм мазэкӏэм къысхуищэхуну жиӏащ. Егъэджакӏуэр хъыджэбз цӏыкӏум бгъэдыхьэри, бгъэдыхьэпэри зыми зэхимыхыу зыгуэрхэр жриӏащ. И щхьэми ӏэ дилъащ, сабийм и щыгъын къабзэ цӏыкӏу зэкӏужым мащӏэу жьыфэ къызытеуам нэпс уэри щӏигъэжам къаӏуатэрт гъащӏэ гъуэгуанэм и япэ дэгъэзеигъуэхэр абы и пащхьэ къызэриувар. А псоми егъэджакӏуэм псынщӏэу гу лъитэри, хъыджэбз цӏыкӏум и гур фӏы хуищӏащ. Нобэкӏэ сурэт зэращӏ ӏэмэпсымэр къыбгъэдэсым хьэхуу къеӏых. Мазэкӏэм фӏомыгъэкӏыу ууейри къэпщэхужынщ. Къызитын идакъым, жеӏэ еджакӏуэм. Тхьэусыхэрэ гукъанэрэкӏэ гъэнщӏа макъкӏэ. Ет, Лейла, жиӏащ егъэджакӏуэм, быдэу трикъузэу. Яблэкӏри адрей цӏыкӏухэм я лэжьыгъэхэм кӏэлъыплъу щӏидзащ. Игъэпсалъэу, игъэгушхуэу ӏуэху зэфӏэна яӏэмэ яхузэфӏихыу яхэтт ар сабийхэм. Лейла къыбгъэдэсым нэбгъузкӏэ къыхуеплъэкӏыурэ ӏэмэпсымэхэр хуэмурэ къигъэкӏуэтащ. Цӏыкӏухэм дыгъэ, мазэ, жыг, унэ, машинэ ящӏырт. Хъыджэбз фагъуэ цӏыкӏум лӏы сурэт ищӏащ. И нэщхуитӏыр нэщхъейрэ нэкӏум и ныкъуэр яубыду, и плӏэр бгъуэрэ плӏимэу, и ӏэблитӏыр кӏыхьрэ и лъэгуажьэм фӏэкӏыу. И ӏитӏым егугъуурэ ӏэпхъуамбитху зэкӏэщӏэшауэ япигъэувэри, ӏэ кӏуэцӏми итхъа гуэрхэр ирищӏыхьыжащ. А псори иригъэкӏуа нэужь, лӏым и нэкӏури ӏэфракӏэм нэсыху, и ӏэблитӏри плъыжьу илащ. ӏэгуитӏым щынэсым, итхъа ярищӏыхьахэр уӏэгъэм ещхьу нэхъ плъыжьыжу къыхигъэщащ. Икӏи уӏэгъэм къикӏ лъы ткӏуэпсхэри къеткӏухрэ щӏым къытеткӏуэу ищӏащ. Итӏанэ лӏым и щыгъынхэр щхъуантӏэу илащ. ӏэмэпсымэхэр зейм хуигъэкӏуэтэжри, и ӏэ цӏыкӏуитӏыр зэтедзауэ, и нитӏыр сурэт ищӏам теплъызэу тӏысыжащ. Егъэджакӏуэр и деж къосри къоупщӏ: Хэт зи сурэт пщӏар? Мыр си адэрщ. Атӏэ сыт и нэкӏур мыпхуэдизу щӏэплъыжьыр? Си адэм и нэкӏур апхуэдэщ. Дыгъэм есри махуэ къэс шху щехуэ. И ӏитӏым сыт я лажьэр? Тхьэ, и ӏитӏыр апхуэдэм. Зэгуэчауэ къокӏуэжри, пщыхьэщхьэ къэс дагъэ ящехуэ. Сыт уи адэм и лэжьыгъэр? Унэхэр ещӏ. Сытым хуэдэу лъагэ абы ищӏ унэхэр? Сыт-тӏэ уэри унэ сурэт щӏомыщӏрэр? Дэ унэ диӏэжкъым. Ди къуажэр журтхэм яубыдри, Дамаск дыкъагъэкӏуэжащ. Фэтэру унэ цӏыкӏу гуэрым дыщӏэсщи, ари зейм ищтэжыну жеӏэ. Зэригъэщӏэгъуэну щӏыкӏэр имыщӏэу егъэджакӏуэм фӏэхьэлэмэт хъуащ хъыджэбз цӏыкӏум и гурыхуагъыр, и губзыгъагъыр, абы и гупсысэр здынэсыр, и гум илъхэр нахуэу къызэриӏуэтэфыр. Абы къыхэкӏыу и гуапэт нэхъыбэрэ дэуэршэрыну, къигъэпсэлъэну. Хъыджэбз цӏыкӏуми мы егъэджакӏуэ зэкӏужыр япэ махуэм лъандэрэ фӏыуэ илъэгъуат икӏи нобэ ӏэмэпсымэхэр къызэримыхьам папщӏэ къешхыдэн ипӏэкӏэ, и щхьэм ӏэ къыдилъэу зыми зэхимыхыу адыгэбзэкӏэ къедэхэщӏа нэужь, шынагъуэ лъэпкъ и гум къинэжатэкъым. Ищӏэ псори абы хуиӏуэтэну хьэзырт. И адэм и мызакъуэу и анэми, и дэлъху шыпхъуиблми я хъыбар жриӏэнут. Уеблэмэ, унэу зыщӏэсым я щхьэр ирагъэужэгъуу щӏагъэкӏын папщӏэ, псыр паупщӏауэ и анэмрэ езымрэ пэгункӏэ ар къызэрахьым нэгъунэ. Ауэ къыбгъэдэс хъыджэбз цӏыкӏум егъэджакӏуэр нэгъуэщӏым куэдрэ зэрепсэлъар игу темыхуэу ищӏа сурэтыр къигъэпӏийурэ жиӏащ: Сэ унэ сщӏащ! Къеплъ унэ сщӏам, машинэи сщӏащ. Абы жиӏэри пэжт, ауэ сытми къызэрыгуэкӏ унэтэкъым. Къат зыбжанэу зэтету, дэтхэнэ къатри къуэлэн-пщӏэлэну. Мыдэкӏи удзыфэ хъужауэ машинэ кӏыхьышхуэ къыщытт, тутын зыжьэдэлъ щхьэ хъуреишхуэ гуэри къищу. Хэт мы машинэм исыр? Мыр си адэрщ. Мы машинэри ди машинэщ, мы унэри ди унэщ, къыжьэдолъэлъ хъыджэбз жьэрэӏурэ цӏыкӏум, псалъэ къэс и щхьэр дищӏурэ. Атӏэ мы унэшхуэм пэшу иӏэм фыщӏэс? Хьэуэ, дэ зы къатым дыщӏэсщ, адрейхэр фэтэру дот. Сыт уи адэм илэжьыр? Унэхэр иригъэщӏурэ ещэ. Егъэджакӏуэм и нэгур зэӏууащ, ауэ и гум щыщӏар къигъэлъагъуэ зэрымыхъунур къыгурыӏуэжри, хъыджэбз цӏыкӏуитӏым къащытхъуурэ сурэт ящӏахэр яӏихащ, еджакӏуэ псоми ялъагъуу ипэкӏэ кӏэрилъхьауэ щыта сурэтхэм ящӏыгъуу блыным кӏэрилъхьащ. Егъэджакӏуэр ипэкӏэ зэрищӏу щытам ещхьу, сурэтхэм тепсэлъыхьакъым. Цӏыкӏухэм я ӏэуэлъауэ макъми тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ зыкъыщиӏэтым, зигъэткӏийурэ жиӏащ: Сурэт щӏын лэжьыгъэр нобэкӏэ зэфӏэкӏащ, ӏэмэпсымэхэр зэщӏэфкъуэж. Цӏыкӏухэм ӏэуэлъауэ макъышхуэ щӏэту я ӏэмэпсымэхэр ягъэтӏылъыжащ. Егъэджакӏуэр щытт нэщхъейуэ, и нэхэр еджакӏуэ цӏыкӏухэм ятеплъызэу, и нэбжьыц кӏыхьышхуэхэр псыф хъуауэ. Еджакӏуэ цӏыкӏухэм я ӏэуэлъауэ уэршэр макъыр хуэмурэ зэпыужри, мастэ ебдзыхамэ, и макъыр зэхэпхынт, жыхуаӏэм хуэдэу щым хъуат еджапӏэ пэшыр. Хэт ищӏэнт иджыпсту гъащӏэ псо къызыпэщылъ егъэджакӏуэ хъыджэбз дахэм и гум щызекӏуэр зищӏысыр? Е цӏыкӏухэм ягъэщӏэн, ахэр зэгъэджэн хуей псом я куэдагъыр зэуэ мо сурэтитӏым къыхуагъэушу абы игъэгужьеяуэ арат? Сытми, аргуэру зы сыхьэт иригъаджэу, Дамаск къыщхьэщыт бгым кӏэрыт и унэм дэкӏуеижу, аргуэру пщыхьэщхьэм университетым кӏуэн папщӏэ, къехыжын зэрыхуейр и гум къыщыкӏыжым зыкъищӏэжащ, къыфӏекӏуа нэпсыр илъэщӏыжри, и лэжьыгъэм пэрыувэжащ. Ныщхьэбэрей ди тхыгъищри Сэтэней къызэджар тӏэкӏу гурыщӏэт, ауэ уэрэ сэрэ дыкъызэджар тӏэкӏу цӏыхум и гурыщӏэр игъэкӏуэдми. Ныджы, Тэмэр, рассказым и темэр дауэрэ къэпӏуэтэн? Дауэрэ къэсӏуэтэн, дауэрэ къэсӏуэтэн. Иджы а егъэджакӏуэм здыщӏэсым и пащхьэ ит цӏыкӏухэм иригъаджэ цӏыкӏухэм яхэту абы зы сабийм и адэм и ахъшэ зэримыӏэу зыхуей къызэримыщэхуам, абы игу зэрыкъутам, абы сэ сщӏэрэ гугъуехьу и нэгу щӏэкӏахэр, абы и жыӏэкӏэмкӏэ абы ар и жагъуэ мэхъу, а сабийм и нэгу щӏэкӏар зы лъэныкъуэкӏэ и жагъуэ мэхъу, зы лъэныкъуэкӏи адрей къыбгъэдэс сабийри, зыбгъэдэсу зы тӏысыпӏэм къыбгъэдэс сабийми ӏэджэри яӏэу, гури яӏэу, машинэр яӏэу, сэ сщӏэрэ унэр яӏэу ахуэдэу зэрыщытыр, зыр ахуэдэу, зыр ахуэдэу, айтӏур зэпелъытри, нэхъри а сабийм и щытыкӏэр, и нэгу щӏэкӏахэр, и нэгу щӏэкӏа гугъуехьыр нэхъри и жагъуэ хъуауэ сэ ахуэдэу къысщыхъуащ егъэджакӏуэм. Икӏи мыбы и темэр нэхъри гъащӏэм и гугъуехьыр цӏыкӏухэм зэрызыхащӏэ щӏыкӏэр къегъэлъагъуэ. Абы жыхуэпӏам хуэдэу а хъыджэбз гъур цӏыкӏум дэтхэнэ упщӏэми жэуап къритат, ауэ сурэт щӏыным къыщыхуэкӏуам щыгъуэ зэрилэн зэримыӏэм къыпэкӏуэу и гур жагъуэ хъуауэ здыщысым, абдежым а сабийм и гум хэщӏыр къищӏэ сабийми занщӏэу а сабийм и гугъуехьыр и пщэм дихри, сыт къиӏуэтэнуми, сыт итхъынуми, сыт ищӏэнуми ар утыку къригъэхьа. Сабийм и гум илъыр нахуэ къищӏа, тхылъымпӏэм къытригъэтха. Ауэ езыри апхуэдэу тыншкъым и гъащӏэр еджакӏуэм. Нтӏэ, мыбы сэ къыхэзгурыӏукӏыр дэтхэнэ гугъуехьым дыхэтми, дэтхэнэ гузэвэгъуэм дыхэтми, дэтхэнэ пӏейтеягъэм дыхэтми, дэтхэнэ амалыншагъэм дыхэтми, ди гъащӏэр къыпытщэнущ, дыздэкӏуэну ди гъуазджэуэ дгъэувам дынэӏэсын хуейщ. Псом япэ ара зытепсэлъыхьыр. Араси, ди нэтынри и кӏэм нэсащ. Сэтэней, псалъэр узот. Сыт къыжыпӏын къыдэплъам, дыкъызэджахэм теухуауэ? Тхьэм фигъэпсэу, hocam. Çok teşekkür ederim ben bu akşamki davetiniz, bana yer verdiğiniz için, şu zamana kadarki emekleriniz için. Normalde birebirken konuşabiliyorum yavaş yavaş da olsa anlayabiliyorum ama bugün böyle bir tecrübem olmadığı için konuşamadım heyecandan. Bir kusurum olduysa affınızı diliyorum telaffuzda konuşmada. Size, Tamer abiye, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Tamer, адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏ си къуэш. Хъунэ. Дерсым зэрытщӏым хуэдэу. Хъунэ. Иджы Бышра жиӏар араси, адыгэбзэр нетӏэ Хьэмид Хъуэжэ жыхуиӏам ещхьу щӏэрыщӏэурэ зригъэщӏауэ хуэдэт, зырызу зыгуэрэ дызэпэувауэ, зыгуэрэ дызэпсалъэу, дэр-дэру дызэпсалъэ хъумэ, тӏэкӏу-тӏэкӏуу адыгэбзэ сыпсэлъэф сыхъуа щхьэкӏэ, ныщхьэбэ мы нэтыным сыкъызэрыхыхьам тӏэкӏуи сызэфӏигъэзэрыхьри сыпсэлъэфакъым, ауэ ныщхьэбэ мыбы сыкъызэревджар, мыбы сыкъызэрыхэвгъэхьар хуабжьу си гуапэ хъуа, зыгуэрэ зы пхэнж сщӏаӏами къысхуэвгъэгъу, жери Бышра жиӏар аращ. Нтӏэ, уэри къыпыщэ. Сэри жысӏэнур араси, дяпэкӏэ Тхьэм хъеркӏэ дызыхуигъазэ хъарзынэу дэ длэжьахэр, зэдгъэщӏахэр утыку къыдолъхьэ, зыгуэрэ адыгэбзэм къыпэкӏуэу зыгуэрэ хъуну, сэбэп хъуну, зыгуэрэкӏэ япэ къыдэплъар ипэкӏэ дгъэкӏуэну, зыгуэрэ утыку къитлъхьэфмэ, ар ди гуапэшхуэщ. Тхьэм адыгэбзэ зэзыгъэщӏэну яужь ит псори иригъэфӏакӏуэ, Бышра хуэдэу, сэр хуэдэу сэ адыгэбзэ сщӏэуэ срипсалъэу сыкъэхъуа щхьэкӏэ, тхэкӏэр сымыщӏэу ахуэдэти, ари зэзгъэщӏауэ ахуэдэу зэдзэкӏынми сытелэжьыхьу абы сынэсащ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Тхьэм псори ди ӏуэхур зэблихт, нэхъыфӏ дыхуишэ, Тхьэм хъеркӏэ дызыхуигъазэ дяпэкӏи. Тхьэм жиӏэ. Икӏи мы нэтыным къыкӏэлъыплъ ди лъэпкъэгъу дыщэхэр. Дэ адыгэбзэ егъэджэну екӏуэкӏым щыгъуэ адыгэбзэ егъэщӏэным зы бгъэдыхьэкӏэ иӏэс, щӏэгъэмбрыуэ жери, daldırma yöntemi жери, тыркубзэкӏэ жыпӏэмэ. Абы къикӏыр сыт? Адыгэбзэ зыщӏэ тӏу-щым я зэхуакум нэхъ мащӏэ зыщӏэ и гъусэу зэхихыу абыхэм жаӏар къыгурыӏуэу. Икӏи Деря ядыхьым жиӏэм нэтынитӏ щы нэужьым къыхыхьэнущ ар я гупым хэту. Тамэррэ Бабыгу Дерярэ дахэ цӏыкӏуу айтӏур псэлъэфуэ еджэныр тӏэкӏу, тхэныр тӏэкӏу иужькӏэ зрагъэщӏэжауэ щытми, псэлъэф щыхъум Сэтэнеи Мервей дахэ цӏыкӏуу абы къыхапхъуэтыкӏыурэ адыгэбзэ нэхъ тыншу зрагъэщӏащ. Мыр щӏэгъэмбрыуэ бгъэдыхьэкӏэм пэж дыдэу адыгэбзэ егъэщӏынымкӏэ и хъерышхуэ къызэрекӏым и зы нэщэнэщ. Дэ дызыхуейр адыгэбзэм и литературэ нэщанэхэм тхакӏуэхэм я гъащӏэми тӏэкӏу щыгъуазэ дыхъуу, ныкӏийми абы ятхахэм щыщ зы сыхьэтым къитӏысэуэ зэмыфэгъуу плӏы дыкъеджа. Сэ тӏу сыкъоджэ, мыдрей си хьэщӏэхэри зырыз къеджаси, плӏы дыкъеджащ. Гъэнщӏауэ долъытэр. Тхьэм жиӏэм адыгэбзэр Тамэри зэрыжиӏау, зэзгъэщӏэнухэм ди хъер екӏыу, ахэм адыгэбзэр зэрыӏэфӏыр, зэрыдахэр, зэрыгуакӏуэр, узэрызӏэпишэр, адыгэбзэкӏэ зы пӏейтеягъэр къыщыпӏуэтам дей ар ӏэфӏу зэрыщытыр къэдгъэлъэгъуауэ къыщӏигъэкӏ. Нобэрей ди нэтыным дейм щыщыдогъэтри, и Тхьэ лъапӏэм къэкӏуэну бэрэжьейм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дызыхуигъазэ. Жэщ фӏы ухъу. Пщыхьэщхьэ фӏы ухъу.